Angla bono si asik payment yang bo ani kebo bo kuri sarai ku ani mat kikat an nana sana kushu an nana kushu ano kipang মানে নিজে দোকান কন্ট্রোল না খাইছে না তাতে টাকা abo ani busai no si asik payment lamso gojotno no tini ni video kake Divraj Devarmani light tangnai salo kaisa bank ni theka job nai tlang jak puro bini komuni logi thangpuro interview ni bagai apuro bini bus accident ngai bini langma choitaka ge Divraj Devarmani no nok nok ngo onek te kablai jak mokol mukte onek kalai jak nok ni borosa kamai thong ke ba heda te aboni bisinge bo onek te bini bihi bo kabui saka sangkane ni imang noman tomarok nai te bini bihi ni agi puro rogo pano ama babu kari bo Divraj no mane tabok sakdorate imang nukjak te asai family te borong kajang ma bo bisi bole joko 2 maise ko abai ko kormo podre pod sagate aboni bisinge bo saga o kepal hamia puro ke te hamna tongsi hanane ao te tamsa kepal hamia puro ke te hamia nong sinai te a bising te podre pod lokor wa hamia samano ka yesi surine ra thaichang bakya rokne norong ni nokongo je kono bororok thike ke norong bo saimana ni bahai ingabon bisingai sangte sa kok saunai tabu Divraj Devarmani poribaro chakri dari no riabo norong comment kai sadite bini ama babu te pura buri jekte Divraj Devarmani se bong nok nok no naikoloi toni mani abon bisingai tabuk norong bahai ingrak no chakri dari no riabo norong comment kai sanani tapuk di te ar bising bus driver bo kisa khana mani chuak ngjar khoni khana wa puro podre pot apro wati bo bola ekdom te buakra bo help khage jaga wo kthai tu na ro puro ge bihik ni khukti tabun rong khnai nei di bin bihik tam saka ani busai ko oi phone chu ana bo interview ni ni kaya para bo bin no kan si bo am sok lagi ya bo di khang ya bo kan bo tau ani ko angla bono si asik payment yang bo ani kebo bo kuri sarai ku ani mat kikat an nana sana kushu ano kipang মানে নিজে দোকান কন্ট্রোল না খাইছে না তাতে টাকা abo ani busai no si asik payment bono asai si ano kai jagoi payment ani kebo si kuri tabu bo ano kibita te shobai tangsine kai jang mani busole ma to sai ni busai be kam pe bo na to ni this man what here 3 months yo kuna ano sibu be kam pe ma to ni ano kibita bo juti no thang ya hinga kai ano se ta mo ko han lo gi shop ko ni ro mo na ni ni ya ba tripura ro ni na ma ni abo ko tripura ni hoide sing ko to ni pai dang na na mo pai dang se ya ka ka han lo gi no ko ani kiu ko ko aro bo ma bo sorry hamia ki bo job bo khane ko mo in bawa kita tempat ini tong kan baro ko program se sosa anu ani mana si kusmani moro ko tiga kan ki kakak semua si tomani production rang kisu kuri kono to mili kai ro mani an sai na han so baro ko ki bono ba ki o kai na hiya ang se ham sama da ben kai na hin bro ana kai sa to mili rang kisu mi ter bro ba asai no hin bu sai beta ko ka ba ka hin ka man hin bro asa ko ro ka man tabu ko si ani kibit ka ka te shobo ban ko